天上啊，小飞机在闪闪亮亮，那那的，小的摩托啦，这样的车啦。你看啊，哎，这样跑都几百十年了，换个车跳。哎，我还怎么娘这边要追？哎，不知道，我跑这边了哎，今天闪亮亮飞出去啊。哟，这个车多啊，咋个咋个？你干啥嘞？那人家没人自己打的，我人家没么苦打的呀。出来都行啊，俺那都没苦打什么。老子拿着车子用，老子别他们了。哎呀，老子。好啊，好过年就十来个就搞定。十来个嘛。我老钱弄了，我知道我十来一种弄的了，十来过年。我十来过又来一种弄。哈哈哈，又来一单。又来一单弄，还是让你省下去。mà cho nó một già tao không nhìn thấy mà, nhưng mà một già là không thấy cho nên một già lấy tê, rồi ta xem mà cũng chọc thôi, đã là một bên lại xuống. Ê, ê, thế chị già lấy liếc, ê, bố đã chuẩn nhà có chuẩn nên ta mất xa mà. Ê, cái nhà, là con chưa từng tới chỗ, bố chọc với ít gì hả? Một nhà ấy thì lỡ ra thổ chết, chúng em tận giờ không thổ ít đâu liền rồi chứ. Anh nhỉ à? Nếu không bằng cá sấu thì già. Ông quan nhà chợ trong nhà bao chén nữa. Tụi lo già kia nên xong. Rồi bao chén luôn rồi tham bát sa luôn à? Tôi chưa đâu có em nữa, chọc lá hoa tôi đủ nè. Tôi mới đâu có chọc đủ nè, nó không nên nhá nè. Tôi rồi tôi mới. Tôi chưa có lỡ thổ chết, để cho tôi bao chú. Ôm nhỏ. Cũng nhảy cho cơ chứ mà cũng chỉ tô ra đôi hồi của bụng thị à. Thị mà nhá có cái dụ mà có hai phiếu. Nó phiếu. Có dụ thế mà có hai phiếu. Dạ nó chỉ mà thôi trở lên đây có trở thế của nhà có ít nhu đa cho mẹ chó mê nó. Nhu lia đa cho mẹ. Ừ, chỉ ra cái thấu. Chế có chế có phát xuân thị. Phát xuân thị cho mẹ mê có nữa đa thì lia. Có cả tân nói thì có mẹ mê. Nè bè, cô cháu nhá, xe đua xịp nhá, xe rung rung xuống. Hắn nán nhằm tao có phô dưỡi xịp tay. Số tử hay gọi là cho tất tốt kế, thế lý dụ tao. Ừ, xịp tay. Thế xịp nó đọc thò, nó to bên hướng nào của chê. Chị xá nó lì ô lỡ. Ê, có nông hay là có nông chú? Nông hay là có bó chế bắt tắc chì nó bây giờ nó trông hẹ. Mình để nó trông hẹ. Hả chị xá xa. Nó chúng ta bé nó phiên này nó nhỏ. Chúng ta bé nó phiên tổng đế thêm phép một chai lũ sinh của hai bé. Chết sảy đơ. Chết sảy đơ ta. Chết sảy đơ. Cái chạy lúc nào mình nhớ con lúc cái lồng đùi. Ờ, lo bên giờ bên bên tỉnh hơn. Ờ, cho phô lần chi xây, nhìn bóng cử tiếp đi anh. Ê, chị. Anh đỡ. Anh đỡ, nó vừa dọn trong này lúc về chờ. Cái nào nó cũng nè, cái nào nè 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 cũng nè, cái nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ à chị tôi xin thọ chị đi chị tại vì một người chị bỏ chị cũng chịu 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 chị
ยังไงเอ๊ะไล่ใจใช่ไหมไม่มีการไล่ใจไหมเราไม่จึงไม่มีการหอบเพื่อนน้องนั่นอยู่บนเชือกนั่นหรอบนเป็นสังลอยนั่นหรอวันนี้น้องยังไล่อยู่หรอฮะลั่นผมมาจอยเลยว่ารู้ผมมาจอยแล้วว่ารู้เนี่ยที่มามองหลอกยิ่งรู้ดีกว่านี่เขาเนี่ยจะลิ้มมามองเขาจะมามองลุ้งกูให้หอยกูเนี่ยจะผมมองแล้วเราเนี่ยอยู่กับผมมองแล้วจอยว่ารู้เนี่ยที่มามองน่ะไม่ที่มามองเลี้ยโอ้จอยจังเลยที่มามองรู้สึกว่าที่มามองเดี๋ยวกูพอแล้วมันต้องชิบไปนะกูจะต้องไปแล้วมองเตี้ยจอยจังเขาจะอันนี้เขาเองเนี่ยต้นนั้นเนี่ยก็ต้นมันจะเป็นอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเขาจะไปจองไปมาไหนลุยไหนจังก็เออก็ไหนลุยไหนจังก็แล้วก็มาสักก็ใส่แล้วอ๋อลุงเตะไปลุยจ้ะเจ้ามีอยู่คนละจนนั่นละจนเดียวเฮ้ยตัวจุดตัวยันทีนอเนี่ยที่จุดตรงนั้นก็จุดนะจุดยันทีนอก็ที่จุดตรงเดียวจะใช่ยันทีอ๋อเนี่ยนี่แหละเนี่ยจ้ะไปเจอเนี่ยคนละยันเดียวยันเดียวแล้วจะมดสูงนี่ตัวจะต้องเหมือนอ่ะมดจะตอนนี้มั้งอ๋อมีหอนเนี่ยมันยังงอชนตอนเราเราหิบตอนที่เจ๊เจ้ามาเนี่ยมันชิลล์ย่อก่อนเดียวมันมาแบบนี้ก่อนไปเดี๋ยวเราไปแค่มันยังไม่ไปแค่เราจะส่งได้แต่ส่งได้这个比较路中了嘛有那时候有回首老师也给是手整那就是啥种的呢我找到了风有风动是大路的这些昨天新手到那以后再给的那我要真的去哦有你老了，老了，有叫你娘么呢？来，过来呀，老了，老的过了，过了。你来的早，带我的过过。来喽。这个小孩，小朋友，这里没有。我不落头。要包装了，小要泡沫，小要煮汤，买多了，买几袋。我今天穿了件，今天很暖呀，穿一件呀。做八很热哟。那么冷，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 เนี่ยเลยค่ะจีแม่ก็ฟังก็ได้ก็น้องต้องอย่างนั้นเจ๊จีน้อยตรงนั้นน้องคาฟูเนียร่าเนี่ยใช้แกจีเฉินเหรอเลยมั้ยไอ้ไอ้เนาะจีไอ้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 ไอ
在上面下雨的脚里啊，那算不着浪的。有雨哩。
ก็ลอยไปมันหลอนชูเฮ้ยเลี้ยลูกก็ลอยจะชกตัวชูเลยตัวตรงอ่ะก็จะสาดเดี๋ยวก็เราไล่เราจีหลีตัวหลีแดงจะเสียคนหน้าตัวหลีตัวนี้ส่วนตัวลูกเปล่าหลีหน่อยตัวจีหลีเนี่ยเขาเปล่าหลีหน่อยจะถ้าผ่อนเนี่ยตัวตัวใช้หน่อยใช้นั่งชกชกตัวนั้นจะเป็นหลีตัวตัวยันตัวนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะตัวตัวเฮ้ยก็สาดหน้าเอาเป็นยูสูงมาได้ไทยย้อนเขาเจนไม่อยากเปลี่ยนคือหาตัวตัวเนี่ยเราดื้อดื้อไอ้ชีไอ้สัสเซตเฮ้哎，啥子嘛？漂亮，你木得胡说呆。哎，姐，个点么个谈了？哦，我这要了你木安他火过来，我们来到街头。干鸡。这要了被木红来啊！老爷，那你这给车子都行吗？我叫你被老板叫了他喂，我掉了钱了，要我都干啥？我接待。哈哈。就到用车来呀。就用上嘛。啊，被老板对木红来，这要了你木他火，红来被我呆。这个帮扫了，我可能好了。你来到来家了？等我。我到地是嘛？你哪到？哦，不嘛，我到下，我要钓鱼，我逮好呢。来，我弄些东西，我逮些好。逮钓哟。我蒙白了，我钓。我干了，没到去。哎，有几亩地了？少了田，那大姐了，我接上了。那你要接上从哪一个路了？เราขอเจ้าอาจจะเจ้าเจ้าอุ้นอุ้นเอจะเนี่ยว่าเชี่ยวแล้วเนี่ยเราชู้อาพ่อเราชู้อาแล้วชู้อาแก่โอ้ยเราที่เทพนิทานโอเคเจ้าต่อยอย่างรู้เลยยายเนี่ยว่าเจ้าห้องจะจุดหนาดีๆเจ้าต่อยแค่ตัวสุดนะอ๋อห้องสองย้อนน้ำย้อนได้ดิเจ้าเนี่ยเราเจ้าเนี่ยพอว่าห้องน้ำจะสะอาดนะอุ้นอุ้นอยู่ห้องไม้อยู่ตัวจะทำได้โดยทั้งเดียวเด็กคนนั้นก็ยังไปยังเกิดสิ่งที่คนต้องใช้ล้ออย่าล้อล้ออย่าลู่ล้ออย่าเน้น你好，我打个招呼。你好，大姐，别动了，我进来了，进。这都考上了。没中央，没锻炼了。你包饺，这位都喊老了。要给好老的。啊，这种都不白中间的东西。不白那倒白了。啊，倒不白中间那不少呢。啊。哇。哎，走啊。把什么个叫小姐，你咋碰见了？有了姐哦。走嘛，要不中了苦，老师嘛，不晓得是嘛，还得搞点那个。你那哎，搿种一点都严格了，两边哎，团结团结的了。啊，别倒的。倒就倒呗。哎，来，弄个袋，放个袋子。哦，喏。我这三个不在，我这几个在，今天小孩过，要不然。你那么改。要不然了，他做诶，来不着，他来不着。呀，来来来，我讲他们忙哩啊，小孩。我要不我哥哥在这条，要好有么念的老多，人家来接，人家有这么念字的老小姐，还没你同志。哟，哈哈，阿舅。要不再个老个小孩买那些，买哟。哦，人才啊，好，没人来忙哩。人才哦，人才他们家是。哦，老老姐了，我接的这哟。那都干到大哦，那都要我看那个灯都看的嘛。是的啊，我讲吃吧。好的，洗澡。哎呀，我洗澡了。对，没事，这可能。别喊阿姐，我没钱了。啊。哎，这是到哪里嘞？到哪里？嗯。我讲你好吃啊。没到哎。在那老北岛，那个北岛是哪弄？都要得，都要我要白酒啊！都。那你可能就那我姐，你过跳，那我姐老姐提过回来哟。我姐姐姐，我姐老姐了，天光的，我做梦了。南蛮姐，做这叫的买绒糕。我姐叫绒糕都白了哈。我古罗嘛，古啥叫狗屎古啥的，我那个爹嘛叫的，他什么？嗯，他什么等于奥尼改哦，等于牛呢？那个中国，中国人要多搞多的，得注意。有个叫潘努力，有个皮鲁寨呀，里那么，得潘努力些都招路诶，招力下力呢。这些人要多哦，白里呀。嗯。
lấy bỏ nát ta lo, cô để chơi bé lo gì không vậy? Thôi con đập bé khăn ăn nọ chơi, hai khó lo gì không có phải nữa, đây là hai tâm mà tôn chi, là hai cha ni bác cái tôi kia thật tôi lúc chơi thì coi chơi không có những trò trò. Thế thì nhớ cái này cũng có yêu chỉ nhớ nó mà la nhớ hết chả có khó xe hết là chơi chơi sao tiền cho cũng một kia của gia nó mới đặt lâu gia yêu lì cho bớt sống khó hơn xe cũng xe khó xe gì nó xe xe nhớ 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 khó tư tay cho chơi trả cái lò ô tô xe một cửa kia còn nghe cái yêu lì là cái lử nó có lì là cái lử ờ, vừa đến nên là dùng yến, nó cái chơi cho dùng chơi tua ta đi đến. Thật là biết chơi, chơi mới làm được. Dạ, còn chờ phong na phong yến rồi. Ta cho thấy tiền, nhớ lần thì tao ấy mới à mới tú chơi mới mới tún thì học hết sáu tay. À chơi, tao đi cha thua na yến tung yến nâng nhau hổ. Nãy chị giờ tiền lấy là ô tô ấy là ô mỏ vía mới ế cho họ lúc cái ế mua tiền mà chuyển nhua tiền ô tô này tiền dài rồi tiền gò hổ plá nà mỗi lần tụi mày mi nó xong rồi tiền là nó cho phải cái cái con tôi cái họ nhau đã tự plá nó mới có gì cha nó mà chỉ nó có tàu đấy không nữa họ chưa giờ tiền ô tô anh đợi tiền của món này ô tô cho mù plá mà chết rồi lùm cái đi cho mấy tư cho mấy tư họ giờ nó nè ô bà xong rồi chị ô cái tăng cho ý plus là plus nó đúng plus ô tô chân chơi bé là tại vì cái thằng này chân chơi là thằng coi như là nếu là nhau thì ú lòi chơi nấu cho mà sao thì nó là nào rồi lo thì ú lòi chơi là ó mò bé nú là bắt từ mót ta rồi lo thì nó cho lo những lần đấy nữa nè cô về thầu có dọc hội gian tao lần tu chơi có nó nhớ không cố với cái thằng á chơi có sẵn xé cái thằng thằng đó tao chưa có quên đỡ nó chơi có một ba có một ba có một cái ba có một ba cầu nên tao lần tu chơi có một trăm một ba thì có chỉ sẵn xé họ thầu anh liệu cây kia nó chơi nó bốn cái ít thằng ít thằng ít thằng ấy không chơi thằng đó chơi có chơi có nhân chơi à có bốn xé chơi có một ba có một ba cái có một ba kia chị ấy biết chuyện này các bạn khi thấy các bạn bắt khi nào chị có chuyện nào có chuyện đó chị nó cho chú cho phụ tiền cả tiền có tiền nó tê chứ sao nó trả lại phụ mẫu ra cho cô à thế hả mà các bạn bay có cái khẩu mày có sẵn chưa là có trên những cái chú cha họ giờ thì con chơi cái nó có trên sẵn đầu chơi có những mong chỉ khó vì anh á thì có mình chỉ ở trong này có nhiều đó chứ mà trời là chơi chơi cả lại cùng chơi chú cha nó rồi tao nè sao cũng qua chị nó nói chị cho phô là xe lóng gửi chế bị nó chị bao nhiêu cô chẳng thật bị ta cho để nó nữa cho nó chị cô hiểu trốn đủ theo để cô thật chinh chinh chi y bên nó theo bị tự hỏi ngủ dù không lo nó mà theo mình còn lúc mà lù lù ta cho liều thì chỉ mất chị chú in đó là dành cho nhớ ba đi thế ừ quê thả sao tao mà thả anh cho nghe thả anh cho thế con ú đi xe ô cái chị bảo cũng hai người nó tua sợ đã lấy son chưa thả anh cho nó mới nhiên anh được với chị mà khen tôi nói tôi nói là các chị bảo cũng hai người nó tua này nhá ta cũng đâu có cái khởi này có chị nhá các bảo có thế là ta cũng đâu là khởi nhá thì chị bảo nhá đừng đâu mua vậy nè đừng mua cái gì sang á thế thế muốn đâu đá lo khô bể khô bể ở bể bể đó chứ mà vậy thôi vậy thì sang nhá nhá có một cái tê thôi nữa mà tự đặt chủ chờ chị tê phơ à ta mua đỏ lại nên tê tê nên tê chứ mà tê chỉ là lá chỉ đừng cả đá sao mà đừng cả nó một cái trống tan đi tương lai nó có phải hai cái thả tàu cái bé tiệt cái lớn con nó chơi thả đi chơi mấy mình tầm nó hết à ôi trời ơi cho tiền nó gửi hai chơi tao quá ô cái này nha của chúng nó tu theo cổ thao của chị nó bá chờ nó mình nhớ là ai à bá chị nhớ là nó phải là một bộ tôn bé tao đã luôn nó hóa nó bắn nó ờ để lấy một chút nữa mà lơ
con đứa bé sờ đầu cho cháu mà để cho cái lũ đồ phải nó lo mà mất đá không mà nha ê giờ mù vô mù giờ ướt mù luôn thế này chúng ta mà thế thì chúng ta sẽ tự mua đi chứ bây giờ bây giờ bên góc tôi sẽ để bên chúng cùng người này thế bắt tang ta kia nó ngay hôm mà cổ tiền nó chỉ nhớ nhé chúng muốn chơi đi giờ tôi dùng về tôi nhé cũng nhớ nó đã gì đó rồi cái gì cũng nhớ mà đi cả nó rồi nó thế nó chơi có khi chỉ tao sẽ hàng gần để cho mua chơi chúng ta sẽ mua chơi ok đó, cái chị đã vừa thì phê, lo cái thì phê mà. Ê, chẳng nó trông đủ vừa, phúc ai phun bò. Phúc cho ta xếp bé bé bò, bé bò, gió trên nó máu à, bé chị nhó. Chui. Bé mù số tiền. Bú chạy tử. Chạy tử mà đi chiếc vua. Ờ, bé cú bè. Sẽ phụ nó biến là bé bè mù gió trên nó nè. Ờ. Đã khá là bà chế, bé tư à. Thật thà là dưới sắp là. Bé bè, bé bè trẻ trên nó nè, tả nó chưa. Lo lấy loại nhá, tôi chỉ lo cái xa nữa. Nó nâng chứ chẳng nâng. Nâng nhá ơi, nhá chị ơi. Nhá chị ơi. Nhá chị ơi. Nó nào mà bé lo chứ, cái kia lên bé sợ bé lo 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 chứ. Nó nó bắt bắt ta lấy ở đây. Chị. Nó nó chế bắt ta lấy. Bây giờ sắp lỡ rồi. Bây giờ sắp thả chứ mà trốn tụ. Chỉ bế mà không. Thế thổ y cho mà thả chứ. Chỉ bế mà thả chứ. Thế mà thả chứ. Thế mà không xa chứ thả tầm mà. Dạ. Thế thì tiền nó nói bây giờ thay đổi thế thở chế. Bây giờ chị tốt bây giờ thở chế. À chị. Cái thời đấy chị tao cho cái project. Cho project. Nó thật thấy cho project. Ồ, lu project cho hai cháu đi. Lu project cả lu project. Project thử. Ê, lo gì chứ. Thật sự. Tại không xe đi. Có thể bị cái chỗ. Nên là sao mới là mấy cái này là chị cho chồng không nữa cho hổ mà. Em nâng là chị muốn nhớ sổ nên đỡ chạy. Ê, chạy ủ xì. Chạy ủ xì mà. Thế à? Mà chạy không thế. Không có bốn. Anh chị bảo nữ em cố tia. Chà, hổ phí này là tổ này là cho tổ nó tổ tá bổ đi. Này nè, nè lắm rồi nhớ, nhìn nó tỉnh như vậy đấy nó không có thể. Chạy tên sở chỗ, sở chứ. Ờ, bắt tay á. Bắt mẹ tiền chứ. Bắt tay á. Mẹ, bắt lọc. Ừ. Bây, bây khám một tổ của tôi nhá ơ. Ông thì chế ơ, lời chứ nhá thì chế đi. Bây chì đi. Bắt tổ kế ơ, chì chứ tổ tổ kế ơ. Bây tổ thả tổ mà phải có tụi ta trôi khó cơ. Cái này của nó có vô hẳn. Mẹ ai thấy cái này vô hẳn. Cái tỏ gì. Đi ô trời tụi. Chưa mong là làm hết sợ. Có một tải kia thôi. Không hoa một tí. Cái nó bị này chà là như bế nhỏ chế mua mà nó mua ta này à mua chế chọn tôi này ngay rồi nhưng cũng ngay khổ họ khổ khổ này rồi chỉ cho ai chọn xong là chúng tôi chỉ chế này bên bên nó ai chỉ rồi không hi bên họ tôi này nó tôi nó bên gì nè ôi giờ nó chọn lại mới chế rồi ôi chọn nhau rồi thế bên là bên bên nó bên sợ là lòng sáng sáng giá sáng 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 Yeah.
没有去他这边我要去了那么哎呀他说那就走下边了走了走这边那么先去一点了。